Stadsvastelaovesvereniging De Nuul presenteert Aad 't Nuuj op 't Munsterplein in Remunj. Mit optraejes van de Badmutsen. Roy Selder. Ich blief altied Limburgs lulle. Spik en Span. Pioene van de nach. Patrick Gerards. Zweit steit op 't köpke, zweit steit op de rök. Zweit tösse de glatse, vochtig zien mien zök. La Bamba. Laat ze hie zuus, dat zuus ze nörges. Allein bie ós, bie ós, bie ós. Bjorn van Berkel. Ich bin de tel al jaore kwiet. Kóm oet die elfde ganse tied. En Fabrizio. Hakke, takke, alle balle. Jao, veer gaon weer carnavalle. Vriedigaovend 10 november op 't Munsterplein in Remunj. Aad 't Nuuj weurt live oetgezónde op Radio Vastelaovend.